Fy, dy, ei, ei, ein, eich, eu. Fy sgidiau i. Dy sgidiau di. 'I sgidiau o. 'I sgidiau hi. Yn sgidiau ni. Ych sgidiau chi. 'U sgidiau nhw. Yn sgidiau i. Dy sgidiau di. 'I sgidiau o. 'I sgidiau hi. Yn sgidiau ni. Ych sgidiau chi. 'U sgidiau nhw. Yn het i. Dy het di. Ei het o. Ei het hi. Yn het ni. Ych het chi. Eu het nhw. Lle mae'n sgidiau i? Lle mae dy sgidiau di? Lle mae sgidiau o? Lle mae sgidiau hi? Lle mae'n sgidiau ni? Lle mae'ch sgidiau chi? Lle mae sgidiau nhw? Nhad i, dy dad di, 'i dad o, 'i thad hi, 'n tad ni, ych tad chi, eu tad nhw. Yng ngwaed i, dy waed di, 'i waed o, 'i gwaed hi, 'yn gwaed ni, 'ych gwaed chi, eu gwaed nhw. Yn llaw i, dy law di, 'i law o, 'i llaw hi, 'yn llaw ni, 'ych llaw chi, eu llaw nhw. Where is your hand? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? There is nobody in my bed. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Where are his teeth? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? Where has our house gone? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? There is something in your eye. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Where are their children? Lle mae plant nhw? Lle mae plant nhw? Lle mae plant nhw? Where has your friend gone? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Was her sister playing in the quarry? No. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. He is in my car, or, it is in my car. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. My mother-in-law is superstitious. Mae fy mam yng nghyfraith yn ofergoelus. Mae fy mam yng nghyfraith yn ofergoelus. Mae fy mam yng nghyfraith yn ofergoelus. Yn het i. Dy het di. Ei het o. Ei het hi. Yn het ni. Eich het chi. Eu het nhw. Will Barrow understand? Fydd Barrw'n deall? Fydd Barrw'n deall? Fydd Barrw'n deall? His wife has left the house and his children have frozen in the garden. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Was there someone else in the car? Yes. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? There is a shark in the pool. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Do your children have a pet? Oes gan dy blant anifail anwes? Oes gan dy blant anifail anwes? Oes gan dy blant anifail anwes? Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Was Raquel Welch? No. She was American. Cymraes oedd Raquel? Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel? Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel? Naci. Americanes oedd hi. Everybody has helped. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Me. You. Him. Her. Us. You guys. Them. Fi, ti, fo, hi, ni, chi, nhw. Fi, ti, fo, hi, Ni, chi, nhw. I won't be here tomorrow. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Did you catch something last night? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud?